Tere õhtust, mina olen Jaana ja mul on hea meel jagada, mida Jumal on teinud. Lugu saab alguse 13 aastat tagasi, kus ma olen suhteliselt värske abielunaine, mul on 3-aastane laps, me ehitame maja, me oleme jube rahul oma eluga, ma töötan Mustamäe haiglas õena, vabal ajal käin joogatunnis ja meditatsioonitunnis, ikka olen rahul oma eluga. Kuni ühe jubeda päevani, mil mu abikaasa jäi väga haigeks. Nii haigeks, et meedikuna ma sain aru, kui raske olukord on. Talle tehti mitu operatsiooni ja vaatamata kõigele, mis mina arvasin, sai ta väga kiiresti ja imeliselt terveks. Ja mitte keegi ei pidanud mulle ütlema, et see oli juhus. Ma teadsin, et see oli Jumala arm. Lihtsalt teadsin. Jumala arm, kes on meid päästnud. Siis, kui mina olin temast kaugel nagu siga päikesest, tuli tema oma armuga ja päästis, tervendas. Püha vaim oli mind puudutanud ja tegelikult raputanud. Ja sellest ajast saadik algas minu teekond Jumala poole. See teekond oli aeglane. Selle ajani, kui ma jõudsin oma esimese jutluse kuulamisena, läks veel 3 aastat ja siis veel 3 aastat, enne kui ma kogudusse jõudsin. Aga mu suund oli Jumala poole sellest päevast alates. Elu läks kenasti edasi. Mees oli terve nagu purikas, meie suhe on endiselt väga hea. Aga ma hakkan märkama, et ma kardan. Kardan kohutavalt teda kaotada. Aga ma tean, et sellel ei ole alust ja ma proovin need tunded alla lükata ja eemale ajada, et kõik on ju hästi. Aga see ei kao kuskile, vaid ainult läheb hullemaks. Ja need hirmud hakkavad veerema nagu lumepall ja aastasse need lähevad tegelikult hullemaks, mitte paremaks. Kuni vahepeal ma olen rohkem hakanud Jumala juurde jõudma, olen juba 2 aastat selleks ajaks kuulanud jutlusi oma kodus üksi. 2014 ma jõudsin sinna kohta, kus ma märkasin, et ma olen ühe jalaga juba depressioonis, et kui ma tagantjärgi mõtlen, siis ma olin aksepteerinud selle hirmu stsenaariumi enda elu jaoks. Ma olin aksepteerinud, et ma kaotan ta, et ma saan olema väga üksik, väga õnnetu. Ja kõik, mis elus toimus, see ei omanud ju tähtsust, kuna ma teadsin, et kohe tuleb mingi õnnetus või haigus ja ma kaotan kõik, mis mul on kallis. Ma olin selleks ajaks juba palunud Jumalalt abi, aga ühel õhtul ma alandusin täielikult. Meedikuna me ei käi hea meelega arsti juures. Ma ütlesin Jumalale, et nüüd on kõik. Mina olen jõudnud oma lõppu. Palun õnnista mind sellega, et sa saadad mu teele hea psühhiaatri, kes mind aitaks, sest et niimoodi ma enam ei saa. Ja ma tunnen enda sees väikest, oma vaimu sees, just väikest häält ütlemas, need ei ole sinu mõtted. Ja see tunne oli, nagu oleks keegi pannud lüliti sinus, nagu lambi lüliti sisse lülitanud. Ja mu füüsilised ja vaimsed silmad said avatud. Ja ma nägin, need ei ole minu mõtted, need ei ole minu hirmud. Jumal ei anna meile hirmu. Lebasin seal voodis ja olin täidetud täielikult püha vaimuga. Ma tundsin, et ma suudan kõike ja ma sain oma elu isu tagasi, ma sain jõu. Ja kui järgmine hommik tuli jälle kuri kiusama oma hirmu mõtetega, siis mulle ütles, ma ei võta vastu. Ma tean, need ei ole minu mõtted, ma ei võta neid vastu.
ei saa seda mulle teha. Ja ta lahkus. Ta tuli uuesti ja uuesti ja uuesti. Mõni päev ma lugesin kokku 8 korda. Ma olin nagu võidus, aga selle positsiooni säilitamine oli kohutavalt raske, see oli megavõitlus. Ja ma ütlesin Jumala, et ma ei jõua. Ma päriselt ei jõua. Ma tean, et sa oled mulle andnud selle võidu ja ma seisan selles, aga ma ei saa sellist täielikku vabadust sellest. Üsna peavarsti peale seda juhtis Jumal mu ühte jutlust kuulama. Ja see oli nagu minu südamele, see oli minu hingele. Ärge küsige, mis jutlus see oli. See liiga ammu. Ja seal räägiti mõttemustritest. Ma olin mõelnud 5 aastat hirmumõtteid. Ja see oli rajanud raja minu ajus, minu mõtetes. Ja et ma ei saa seda lihtsalt ära pühkida, vaid ma pean selle asendama paremate mõtetega. Et mõtle endale uus stsenaarium, uus lugu, et kui kuri on sulle pakkunud sellist hirmulugu, et kuidas sa kaotad kõik ja kuidas sa jääd üksi ja kuidas kõik on täiesti kohutavalt valus kuni elu lõpuni sinu jaoks, siis mõtle välja uus lugu. Mõtle enda jaoks kõige kohutavam stsenaarium ja pööra see ringi. Pööra see ringi niimoodi, et iga asi, mis on kõige hirmsam olnud, saaks olema õnnistus. Ja Jumala abiga ma hakkasin kokku panema seda uut rada, uut sellist stsenaariumit. Selles loos olin mina ja mu abikaasa, me olime väga vanad, 85, aga hea tervise juures ja endiselt kõige paremad sõbrad maailmas. Meie tervis oli nii hea, et me saime sõita koos maakoju. Seal maakodus ma panin ahjukütte ja panime sinna ahju suure prae. Ja kui see praad valmis sai, siis kogunesid mu lapsed ja lapselapsed ja me istusime seal ja me tundsime rõõmu hästi elatud elust. Selline stsenaarium. Peaaegu füüsiliselt tundsin, kuidas keegi õla peale irvitab, et sa ju ei usu seda ju. Ise ka eriti ei usu. Aga mul ei ole muud varianti. Proovime. Ja kui kuri tuli järgmine kord mulle seda hirmujuttu rääkima, siis ma hakkasin meelega. Mul oli see ette ju mõeldud, mida ma hakkan siis mõtlema selle mõtte asemel, mida tema mulle pakub. Hakkasin mõtlema, kuidas me kahekesi sõidame, vanakesed, rõõmsakesed. Ja sellel hetkel, kui ma jõudsin sinna söögilauda, kus oli kogunenud minu pere, siis tuli Püha Vaim ja kallas mu üle sellise armastusega, et see ravis ära kõik hirmud, kõik valud. Ja ma olen selles rõõmus käinud nüüd 7 aastat. Halleluja!